Makanya kudu ganti profesi mah ini. Duit apa? Rugi kita. Cepet amat lu ah. Pendek amat sih doa. Bensin naik mulu. Wah, pusing banget gua malah. Kuping aja dimainin dari tadi. Ah, Lu kira-kira inget nggak makamnya? Ingat. Kan banyak. Iya, ilah inget. Masa sama Lu ke sendiri makam kagak inget. Pakai topi. Tadi mau kopiah dari rumah. Gimana sih lu? Lagi abang juga pakaian begini ke makam. Mendadak lo. Bukannya pakai koko. Koko. Ya, pokoknya ingat saya. Makamnya, tenang Ya, aja. Jarak makam kok ada adabnya lo. Kita tuh harus memberi salam, mendoakan yang udah meninggal dan kita mengingat mati lo. Ya jangan mati dua tuh, Ya masih kan pengen hidup. mengingat. Yuk. Ya udahlah. Jalan ayo. Ah. Mau kemana? Sini. Sini, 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 sini. Kejauhan. Sini, sini, sini tepatnya nih. Nih makamnya nih. Eh, oh no. Gimana lo? Lo bingung kan lo? Keder. Orang banyak. Buset ya. Ini unu modar-modar acan di kamari, aing mun geus pemasukan. Pusing. Mana bini udah pengen beli kalung, anak pengen ganti baju. Waduh. Ini kali ini ada ini apa nih? Set. Banyak banget sekarang. Lalu gua kata apa lo? Emang kuburan tiga doang, banyak. Lah, bukannya mbah kita doang di sini dulu. Lah bukan, mbahnya orang banyak. Gua kira mbah lu doang. Ah, gimana sih lu? Jadi keder gua, Bang. Tadi katanya inget. Banyak sekarang. Oh, awas tuh bentok, bentok. Ah, jalan pakai mata. Buset, cuma ada Yasin doang. Sama duit 2000. Paralun. Mana cukup ya yang buat beli bensin. Ah, lah. Siapa gitu yang modal atuh lah. Pusing apaan? Ah. Eh, ini Ya, masih inget pohonnya. Ini. Udah, ya doa, doa, doa. Buset, pangeran. Ah. Pecak klik, kewono modal. Atuh biasana mah sabulan teh menang 4 kali. Menang 5 liang, 5 liang 7 juta. Ayeuna mah saliang ge eueuh atuh orok-orok atuh kilang bara. Jangan nangis. Sedih, Bang. Ah. Preman nangis gimana sih lu? Preman juga kalau di makam di kuburan sama aja. Kayaknya ada yang beda nih lo. Lo, Ih, apanya sih yang beda? Ganggu gua, orang lagi sedih. Ah. Dulu pohonnya bukan begini lo. Hah? Kecil. Lu salah ini. Kayaknya mah. Lumayan kan misalnya menang 2 liang dia aing ngajikeun saminggu menang 8 juta. Ayeuna mah ampun tengan coba balik ke corona deui coba pamarentah corona keun deui teh ah. Meureun aing panen. Ieu meni riam kuburan. Aing ngobrol bagi ngobrol jeung tihang. Itu bener hidup aing nih ya. Makanya kudu ganti profesi mah ini. Waduh. Bukan yang ini, gua rasa mah. Ini. Kagak ada pohon. Rumah, maksudnya ada pohon. Salah lu. Gua yang nancepin, gua yang nanam di sini. Oh kan gua cabut lagi dulu. Lah. Buset. Gua di sini kayaknya. Ah, lu lagian main cabut-cabut bae, udah gua kasih ciri. Lu nangis-nangis Udah kagak hilang. bae. Ya terus gimana dong? Salah lu. Ah. Cari lagi lo. Ya, elah gua udah nangis-nangis. Ini nih, ini Iya, Bang nih. ini baru. Nih pohonnya nih. Nanam saya nih pokoknya ini. Bah, maafin bah, cucumu bah. Maafin bah, ini Udah nggak dirawat lo, rumput mulu lo. Sampai bala begini, lu bukannya ini. Lu Babadin apa koret kayak ini. Lu nggak nengok-nengokin lu. Ah, lu nyala-nyalain gua mulu. Ah, ampun dah. Sakit lo. Sakit lo. Beneran. Jigong lo. Udah sekarang mah jangan ikut-ikut nangis. Doa, doa. Gak jelas lu ngikut-ikut nangis lagi. Ah. Doa, jangan nangis. Oh, Gue bukan nangisin mbah le. Kenapa? Nggak bisa doanya gue lo. Eh buset. Bingung. Lah gua juga sama kan, waktu kecil gua tahu sendiri. Lah, lu nggak bisa doa. Kagak ke masjid gua kagak nyampe. Gimana lo? Lo mana lo? Nggak ada yang bilang. Lu kayak kambing lo. Nyari orang. Ah, gimana gimana mulu ah. Mana sepi lo? Iya ya, nggak ada orang ya. Hah? Ada. Ya udah, sana yuk. Itu kuncinya. Kuncen tuh bisa doa dia pasti. Ayo bang, samperin. Ayo. Ayo. Pak, ayo. Doa. Minta doa ayo. Doa apa? Membelah, keruhun, keruhun. Kita lagi jarah, nggak bisa doa ini berdua. Yuk. Ayo, ah, ngaplong, ayo ini orang ah. Ayo. Yuk. Ini apaan ini? Doa, ayo. Doa apa? Mbah, karuhun. Hah? Kuburan. Karuhun, karuhun. Lah ini bocah. Ayo. Ah, ih. Nah, sini, sini, Mbah. Doa, Ini doa. apaan dulu ini? Doa. Ayo, ah, jongkok. Orang doa berdiri, ah. Pamali, pamali, jongkok, jongkok. Doa. Doa sini. Doain, Pak. Saya nggak bisa berdoa yang berdua. Iya. Ya elah ini bocah. Kagak bisa doa ini. Aduh, ayo bantuin doa. Tenang, ada ininya. Mbah nih, kerun. Apa ini? Ini. Duit. Oh, duit. Oh. Kalau gitu mah ya bisa. Nggak bisa. Iya. Ya udah, ayo doa tuh ah. Ya mana tuh? Iya, ayo gini. Ininya dulu. Buset, Bang, di mana-mana get, Pak. Aduh, ilah. Doa dulu baru duit. Itu mah dulu, sekarang beda. Duit duluan. Lo kasih lo, kelamaan lo. Ah, ilah, ampun dah. Wah. Duit mulu nih Bapak, mata duitan. Jadi nih, kalau enggak begini. Jadi. Hah? Udah. Kasih lo. Nih. Nih. Enggak ada. Ah. Tuh, lumayan tuh. Ayo, ah. Doa. Eh, gocap doang. Ya elah. Gocap juga itu duit, Pak. Buat beli GM itu meleduk gitu. Udahlah, daripada Lah iya lah, masukin PA udah peci. Ah. Mana doa doa ayo mbah ini bulan mulut nih pas pas nih kerunin doa doa. Amin. Amin. Udah amin aja. Amin. Amin ya. Amin. Doanya begini. Ya, gila. Jahat. Begini, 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 begini ya. Amin. Udah ini, Bah. Udah. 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 Udah cepet amat, Bah. Buset, pendek amat sih doa. Nih yang penting mah niatnya. Apa-apa yang penting mah niat. Doa mah mau doa panjang banget ge. Lah kalau kagak niat mah, lah ini yang penting kan niat gua ada ini, ya kan. Bener, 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 bener. Itu Doa dari aja, dulu ayo. juga yang aja begitu. Udah ya, Ya. gua Ya, makasih Pak ya, ya, doanya Pak, ya. sama-sama. Heeh. Moga nyampe dah doanya dah. Makanya belajar ngaji. Buset Pak, dari dulu mah saya ngaji mau ngaji. Kagak nyampe. Kagak bisa ngaji bocah. Ya udah, Pak, makasih. Nah, itu bocah bagaimana urusannya, mau main tarik-tarik baik. Tapi nggak apa-apa dah. Penting gua mah lumayan ini duit. Gocap juga. Kalau beli bensin 20.000 kagak nyampe tiga baris-baris acan barisnya. Bensin naik mulu. Wah, Tung lo. Ada bapak-bapak tadi bisa doa. Iya. Jadi kita punya doa ke Mbah. Iya. Jadinya doa kita nyampe. Nyampe. Aduh. Iya. Oh mah bener-bener dah. Bukannya ngasih tahu. Ah, ada duduk. Bah, numpang duduk, Bah. Pak, Iya, Bang, sok, duduk, sok. Pak. Ini lain siang-siang pada dari mana nih, Tong? Biasa tadi jarah, Bah. Ziarah, Bang. Ziarah. Ke Eh. itu, Baru nggak apa dari tadi di sini. Bah. Mbah, kan bulan Mulud ini. Lah iya, bulan Mulud mah kudu lah sama keruhun. Untung tadi Mbah ketemu sama bapak-bapak, doain dah. Jadi ceritanya begini, Mbah. Saya kan berdua nggak bisa doa. Untung ada orang, Pak. Benar. Tadi udah mungkin itu kuncennya oleh lo ya. Iya, Mbah. Ada kuncen tadi. Lah kuncinya kan Abah ini sendirian di sini dari tadi. Ada tadi baju putih. Waduh, Kayak peci, kayak Iya. apa. Sama kayak Iya, lah, Mbah. Wah, saya dari tadi sendirian ini nggak ada orang. Ada orang. Ilok demit masih siang-siang kayak gini ada demit. Ih, Mbah. Wah. Benar. Ah, jangan aku takutin. Lah iya, di sini mah udah angker. Ini siapa lo? Berarti Dari lo. kemarin juga saya nungguin orang, ini nggak ada yang ngubur-ngubur acan. Lah, kalau gitu siapa dong, Mbah? Lah iya, makanya Mbak juga bingung. Di sini itu kuncinya saya sendiri. Jangan-jangan lo. Jangan-jangan lo. Cep, duit lah. Takut nih, mau takutin mulu. Ah, Iya juga. Bah. Duluan dah, Bah. Pamit ya. Lah. Iya, udah. Udah Sore. buru amat ini. Udah sore, Mbah, lagian, Mbah. Iya. Lah Mbak gak ada temannya dari tadi nih. Lah, Bantuin gali itu sono tuh ntar. Subuh ada yang mati. Serem ah. Yo lo. Abang mau bantuin? Bah. Udahlah, udah. Mbah pamit ya. Oh ya udah sok. Ya. Oh ya, sok. Pamit Hati ya. Ya. Ah. Assalamualaikum. Ah, jangan-jangan dedemit yang kemarin ini. Serem juga lo. Ya. Iya. Jangan-jangan itu lo. Aduh. Makhluk halus kali lo itu tadi dirupain. Masa? Iya, aduh. Serem. Gua. Tapi Mana udah sore gini lo. Tuh, yang tadi itu. Masa sih? Yuk, kita ikutin yuk. Penasaran gua. Wah, ini orangnya nih yang tadi, bener kan? Kayaknya lo. Iya, ini ah. Wah, penasaran. Lihat yuk. Lo, lo merasa lo. Yang tadi lo. Lagi ngapain lo? Beri yuk. Pak. Dari tadi ngaget-ngagetin, Boy. Ada apaan sih? Katanya kuncen. Lah, emang siapa yang bilang kuncen? Lo. Kuncen bukan, Pak? Lah, orang gua mau ngimpo sini juga. Ya. Dia mau nyari toge lo, lu salah lo. Gimana sih? Pantes aja doanya ke Buruannya burunya begitu Iya. doanya. Lagian bukan tanya-tanya dulu. Apaan sih ini? Orang mau kaget. Gua mau ngokok juga tuh, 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 tuh. No, angkanya no. No. Wow. Ada angkanya tuh 5 2 3 4. Lu jadi toge lo. Udah ah, gua mau apa? ah? Mau masang bentar lagi ge. Tutup ini. Duitnya pinta yang tadi lo. Eh, dulu. Duit. Lah, duit apaan? Rugi kita. Duit saya tadi. Ih. Lah orang udah dikasih mah kagak boleh diambil lagi. Kembali kita lu. Wah, ya. Ngomongnya udah kayak orang tua dulu. Ah. Iya, kalau Kagak. pepatah nih, kalau pepatah orang tua dulu mah pada sangat-sangat. Oh no. Udah, ya, gua mau pergi ya. Lah, Duit hilang lo. 50.000 Lagi lo. lu nya bukan nanya, sono gua perginya. Bukan nanya dulu. Orang mah nanya, "Bapak kuncen bukan?" Gitu baru. Lu sih lo. Ah. Ah. Eh, lu mau kemana? Ini. Ke situ.